Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi gamdang dang ho a thilsoh ho hin sei u hitin. Chule eiho gamsunga thilsoh ho jong neocha update hin bol u hitin, ahinla achaina langa hin bol diu ahin. Ajeh chu abul langa kikoi teng le hin aboina tampi ahung um jiji a chu achaina langa hin sei diu hintin. Tuni i topic diu ahile Bangladesh a vanleng akhihna, tile jet fighter akhihlhahna chungchanga hilchetna hin bol u hitin. Chule Indian Vice President in jong haina lekha ana pelut tai ti ho jong mu ahin, ahile tua hi monsoon season hung kipan go ahin, janhi a kipan chatna ahin, ahinla ama hin Sunday ni a chu hiche tobang haina lekha ana pe hi ipi jeh ham ti hi ahin, mi tampi hin social media jat chom chom a jong hi thu ajat chom chom type loi aumin, ajih loi aumin, ahilouleh narrative chom chom a sei loi jong aumin, mi tampi hi kilungvai leu ji ahin, hiche ho ivet teng le Indian Vice President khat in hiche tobang a haina apeh le ti ahi bang, China ho ahilouvai le Pakistan ho hin social media ho a post na ho iga vet nai le tua hi Indian government panic ahitai, hiti khuti Donald Trump in sanction ahin bol khum in hiche khuti jeh a ichan ham khat na kichatna nei in hijeh a chu apanmun a kona ahai ti ho chan gei jong hi mu ahi. Ahinla adih pa chu tuni a hin sei diu hintin. Tuni 22 July 2025 ni a jong i gamsung ho le gamdang ho thilsoh ho neocha seikhomna ana nei kit u hite. Amasapen in hiche vai ga ve leu chun Bangladesh gamsunga vanleng khat hi ana pohkeh in. Hiche vanleng jong chu training a ajah u vanleng khat ahin. Hiche hi ahung leng, ahung leng in Bangladesh capital a school khat hi ahin boh in. Hita chu a vanleng jong hi pohkeh jing ahi ti ahin. Ahinla ihet diu khat chu jet fighter ho hi galkapna a kinei ahin. Hiche galkapna a hi itiham khat na jet fighter kisuh louna ahung um a, mei ahung kon kha a, a engine ahung fail kha ahile, ahipa hi ama le ama hita chu lendohna khat um a, hichea chu alendoh teng le parachute um a, hichea chu kangcha a lei a hung khilha ji a, hita chu a driver ho hi, ahi ho hi, hita chu ana sohcha jiu ahin. Ahinla tu chunga hiche Bangladesh gamsunga thilsoh a jet fighter hepa hi sohcha am tile sohcha lou ahi. Ama jong sohcha lou, avanleng jong sohcha lou. Hita chu school agabona a jong hi mi 19 athi in, mi 164 lang akitong kha ahi tia jong hi report mu ahin. Ajeh chu aman agabona hi in maimai lou chu, in ho khat gabo hen lang hile chun family atam le tam thi ding, alhom ahile lhom thi ding tina ahin. Ahinla school khat kiti chu, school khat a chu chapang ijat ham khat um tei ding ahin. Hijeh a chu hiche tobang thilsoh ana lhunna chunga hi mi tampin oimona lentah ana nei uve ti jong hi mu ahin. Ajeh chu tua hi tekahna in India gamsung banga chu jet fighter khat training abolna hung leng lele hen lang, center lah a chu ding hita hen lang hile, ichan ham khat a kivenna anei diu ahin. Ahinla tua hi agam akhantou lou jeh a chu amaho hi a capital gamsung uva school khat hi hita hi ahin bollutna mi tampi jong ana kitong kha a, mi 19 langin jong thina ana toh ahi ti ahin. Ahile tua hi hiche vanleng hi manufacture ti chu hoilai a kona kisem ham ti neocha ihet themna diuvin gasei leu hen. Hiche hi China made ahin. China gam a kisem J-7 ti ahin. Hiche J-7 hi Bangladesh hon akichoh uva hi akhel uva F-7 ti ahi amin vo ahin. Ahinla hiche ho hi abona kibang soh kei ahi. J-7 hihen F-7 hijongle, amahon amin jat chom chom kisah u jongle, China in ana sem a chu amin ana vo pen chu J-7 ahi ti ahin. Hiche J-7 hi tukum a dinga Veleu chun hichea hi 2025, hichea jong 25, hichea jong 25 ahin. Hita chu 2025 sunga hi vel thum hiche tobang vanleng ho apohkeh ti ahin. Hiche hi ihet themna diu khat na chu ahile, February nisim 6 ni a 2025 a chu Zimbabwe gamsunga hi hiche tobang chatna hi training na a ajah u. Hiche J7 ho chu vanleng heh dan kijilna a army hon ajah chu a engine ana fail jeh in, hita chu ana accident in, mi athi ti ahin. Hichea jong hi ana thi kit u ahin. Aban kit na chu ahile, June nisim, tunai cha chu ahin, lha masa chu ahin. June hiche ina het soh kei diu jong katahsan in. June 10, June nisim 10, 2025 ni a chu Burma gamsung, Myanmar gamsunga jong hi fighter khat akhilha in, hiche jong chu F7 mama ahi ti ahin. Hiche F7 chu tuletu a hi Burma gamsung seithei ahipoi na. Seithei ahipoi katina chu, a engine seh jeh ham ahilou ahile, anoi langa resistance force hon akaplhah u ham ti vang hi, hiche kichen chet lou ahin, hijongle akhilha chu hiche F7 mama ahin, China gama hung kondoh hiche vanleng mama chu ahin. Ahile janhi a chu July nisim 21, 2025, Bangladesh gamsunga hiche tobang thilsoh hung um kit na, mi 19 thina atoh a, mi 164 langin kitohkhahna anei u ahi. Hiche chu ahi. Hita hi isei ahile chun abai in ahinla, tua hi, phat masa a ga nung che jep mo hitin topic chom khat na ga sei leu hen. Phat masa a India gamsunga vanleng pohkeh pen chu ihet diu ahin. Second ijat ham khat bou lenga khilha a, eiho Kuki chate tah chanu khat jong ajao chu ihet soh kei u ahi. Hiche vanleng jong chu tua hi Boeing company ahin, hiche hi US gam company ahin, US company ho hin ahithei hamham ahile pilot ho themmo hi achansah got teitei u, amaho company min set ding hi nomlou ahin. Ahinla avanleng set dan ho, black box ho, tuchan geiya report apeh dan u hi ahile chun, a engine hoilou, avanleng hoilou nasasa a service abol uva hi kimu ahin. Ahinla, hichea US gam langa kona investigation bol ho hin report ahin bol dan uva chu pilot teni kihouna chu nasatah in asei uvin. Ipi bola nangin hiche chu off nabol ham, thao chu ipi bola off nabol ham ti pa bou hi nasatah in focus abol uvin ahile, India ho jong ichan ham khat na lunghanna anei uve ti ahin. Ahinla akhat pan donbutna ahin pehna a chu ken hiche lang chu kakhoi poi, ken ka off poi tia donbutna jong apeh ahin. Ahinla hiche lang chu focus talouvin tua hi ipi bola nangin thao chu na off ham ti pa bou chu alah uva nasatah a kinelna anei u ahin. Hiche chu ipi jeh ham tile, tuletua Boeing kiti athi chu athi ahitai, ahinla a company min chu ahung minset nai le koiman hiche company chu ahin jahbeh lou diu ahitah jeh a chu amaho hin ichan ham khat na a company min huhdoh theina dinga hi pan ala jing uve ti ahin. India ho jong hi sumdu ahin, ijat ham khat ahin peh uva ahin suhthip u jong hi het hilou ahin. Ahile tuhin i topic u chu ga nung lut leu hen. Hiche tobang ma a chu China gamsunga thil kisem, mobile hihen, electronics hihen, ipi hijongle, USA ten 4 GB RAM ho mobile ahin sem uva hijongle, man tamtah tah a ajoh u chu. Ahinla amaho a sot chu warranty jong sao behseh lou hijongle, a phone chu alhou dan, iPhone ho khu ihet diu ahin, lhou ahin. Ahinla iPhone sang sanga facility hoi jo China hon 20,000, 30,000 a ga joh jiu chu. Hiche America te a hi lakh val hi chu. Ahivanga amahon 20,000, 30,000 a, amaho a tobang chet, amaho a sanga a facility jong hoi jo ahin joh jiuva, i kichoh jiu le, eiho chu sum neilou te ihi jeh uva chu, aman tam lang sanga aman lhom joh chu kidei jo kit na, kichoh kit na hile, sot ji lou, chom lou kah kah hung se ji. Hiche tobanga chu tua J7 ho jong hi, Hiche tobang chu ahin, China made kiti popo hi vannoi leiset a ahelou koima umlou ahin. Asot poi ti hi kihesoh kei ahin. Hiche tobanga chu, China in J7 ana sem a jong hi, tua hi accident pa jong hi akhol uva ahile, ama hi technical problem ahilou ahile, avanleng problem jeh a chu hiche tobang toh ahi ti hi, atamjo pi hin photchetna anei u ahitan, hiche chu ivetna ahile chun China ho hin ichan ham khat na ahin jathop kit diu. Hiche hi ahehpa theplou jeh ahi ti ho langa hi ahin sei kit diu ahin, hijongle ivetna ahile China ho, thilsem ho hi tua hi a warranty kichai hitan ti, ti hi mi jouse ginmo ahi. Ajeh chu Zimbabwe a jong hiche tobang alhun a, Burma gamsunga jong hiche tobang alhun a, Bangladesh a jong hiche tobang alhun a ahile chun hiche warranty kichai ahitai. Hiche F7, J7 atiu a, anop nop asei u ahivanga chu company thakhat ahin, hiche pa hi a model jong thakhat ahin mo, amin chu akhel thu ahi. Hiche hi a warranty kichai ahitai ti pa hi ga hetthem na diuva isei u ahin, tumasanga jong chu Bangladesh leader pa hin hiche jet fighter ho hi a warranty kichai ding ahitan, atoh ding bang, atoh thei talou ding ahin, hijeh a chu J7 khel a chu J10 chohna dinga jong hi China toh nasatah a tohgon ana nei uvin, aban le helicopter, attack helicopter ho jong hi, China koma kichoh dinga hi ngehna ana bol e ti ho jong chu mu ahin, akhuti ahile chun Bangladesh ho jong hin ahetna sasa ana bol dan uva hi umdoh kit ahitai. Bangladesh ho hin China ho hi nasatah a approach abol jing u ahin, ahinla tu chunga Pakistan gamsunga jong China galvan ho ajah jeh uva India in agamsunga nomtah a bomb akhih thei ho jong hi tuni chana igeldoh lou uva, asum tam jeh a alhom lang langa lut eiho tobanga iPhone khat choh sanga chu Android phone ijat ham khat kachoh thei ti a pang tobanga hi amaho jong hi pang jing u ahin, ahinla hiche phone le, galmanchah kiti ho hi tekah thei ahipoi, ajeh chu igam in hahsatna ahin toh teng le hichea kona chu kihuhhingna ding khat ahi jeh a chu hiche hoitah a igel ahile China galvan ho hi ichan ham khat na a market hi hung down dinga jong hi mu ahi kit e ti chu ga hetthem na diuva isei u ahin, Bangladesh in jong tu le tu a hi China gama kisem J7 khel a hi J10 chohna dinga upgrade kibolna dinga tua jong hi China toh sign abol jing lai u ahi ti jong chu ga hetthem na diuva ihin sei u ahin, tuhin India gamsung ga sei leu hen Indian Vice President khat resign ahung kibol ahile tua hi muntina social media hihen, news hihen, YouTube hijongle ivet ahile thang jingin hiche hoa chu thudihlou tampi ahung um tan, mi tampin hiche chungchang hilchetna hin neiyin, ipi bola Indian Vice President pa ki resign jing thei ham, ipi boina anei ham, koiin gihna anei ham, ahilouleh ipi hahsatna anei ham, ipi kichatna anei ham tia hi, thu jat chom chom hi nin dong uvin, hijeh a chu, kichenna dinga chu tu chunga Indian Vice President pa ki resign na chunga hetthem na diuva chomcha ga sei be kit leu hen. Indian Vice President pa hi 2022 a chu lhendoh a ana um ahin, ama hi akum hi, 74 ti chu 74 lang ahitan, ateh tho ahitan, ahinla aman, hiche vai ahin pohna ding, Vice President ahin pohna ding hi 2022 a patna hi 2027 chan gei hi apoh ding ahin, ahinla kum 70 val kiti mihem chu idam thei ten lou ahile chun kum 60 a jong hi lamlhah dan hahsa ahitan. Hijeh a chu ama jong kum 74 lang alhin nunga hi aman jong po jouving katin, and hiche ni 10 masang chetna aman resignation apehna masang ni 10 masanga thu ana seina ho tua hi social media a hi aha viral lheh jingin, ipi jeh ham tile hichea ana houlimna a chu aman asei chu ahile, kei hi hichea hi, mo hai ding kahipon, hoitah a kahat hihen lang, kahat lou jongle, kanatna ipi um jongle, retire hoitah a kalah ding, Indian government rule dungjuia chu, hichea hi retirement kalah ding ahi, tia hi ana sei ahin, ahinla tua hi asei jou ni 10 chetna, hitia resignation ahin pe ahile, mi tampi hin ajat jat sei a, Indian vetda mana thusei tampi i um uvin. Ahinla hiche lah a hi ihet thei diu khat chu, tu chunga Vice President pan hitia resignation ahin pehna hi Article 67A dungjuia hi resignation ape ahi. Hiche Article 67A chun ipi kijih ham ti ahile, dammo veiset jeh a, atuh ding mun ahilou vaile, abol ding dol, bol jou talou ding dan dinmun a aum phat na chu Article 67, 67A dungjuia chu ama hin resignation ana pe ahi bouve. Hichea hi koimachan gihna abol poi, koimacha kichat jeh a, ahilouleh koima toh kitohmo jeh a abol ahipoi, mi khat toh kitohmo jeh a abol ahipoi. Ama hi a health condition, adamna lang toh, adamtheina lang toh kisai a resignation ape ahi bouve ti pa chu hettheina diuva iga sei u ahin, min ijat sei jongle itahsan lou diu ahi. Hichea aman lekha official tah a ahin pehna ahi ivetna ahile chun Article 67A dungjuia chu kadam jou tapon, kahat jou tapon, kathusei ding bang kasei jou tapon, hijeh a chu hichea hi kei ana kichol tange ti ahi lekha ahin pe ahi bouve ti chu ihettheina diuva iga hilchen u hintin. Tuhin eiho gamsung gasei kit leu hen, 16 July 2025 ni a patna ana kihol jing Pu Lemsang long chu jan hi chun mudoh ahitai tia jong hi YVA headquarter a kona thulhut akimu in, kipa um in, kimu lou ding hitam tia ni nga sung hoitah a ana hol u ahin, aveng aveng, akho akho, agamkai agamkai, ablock ablock nga jong hi ana kitol uva, YVA headquarter lamkaina a hi ana hol jing u ahin, ana mu jou pouvin, mi jouse hi kilungling lau gam ahilou vaile, kimu lou ding hitante tia hi hope neilou tabang ngen ana kihi ahitan, ahinla YVA ho lungngamna jeh ahilouleh amaho ponthona jeh ahi. Hitia chu hoitah in aban ban a hi ahung kitol tol uvin, ana hol hol uvin, ni nga jouvin along chu ahin mudoh tauve ti chu iga hettheina diuva ihin phon u ahin, aban kit na hi gave leu hen, Milong hon ikikom to nau lamlen ho hi akhah jom jing nalai uvin, hoitah a toupha uvin, hichea atounauva jong hi Meitei ho hin encourage agabol jing uve, ti chu agatilkhou jing uvin, injou khat le aben bol ho hi hin mo ngah khauvin ti, ti ahi. Aphat chenga ahung uvin, aneh achah ding ho ahin choipeh uvin, tilkhouna ahin nei uvin, thuseina anei uvin, hiche lai thinglhang ho jouse nangho gam ahin, Kuki chate gam ahipoi tia jong hi ahoulimna ho neo khat khat jong ahung viral e. Hiche tobanga hi Meitei hon igamsung u suhkehna ding le panlah theina dinga tohgon anei jing uve ti jong hi isuhmil lou diu ahi kanam mite ho. Tua jong hi Meitei hon igam, ilamlhahna ho, Milong hon eisuhboina chung uva hi Meitei ho akipah lheh jeng uvin, aja aja a hi kithopi dinga hi ahung kipedoh jah jah jeng nalai uve ti ho jong hi mu ahin, hiche bana jong chu ihet kit diu khat chu Meitei hon hitia ahin tosot uva, Milong hon gam ahin khah nunga hi Meitei ho ijat ham khat hi a in hung kinungle dinga jong hi tohgon anei uvin, lampi masanga ahin phah theilouna ho jouse jong hi ahin khokal uvin. Hitia chu Kuki chate dinmun itobang ham ahilouleh Kuki chate hi, hitia hi Milong ho mangcha a isuhboisah ding, eihon igam keh bebe ding tia hi, tua hi masanga ana um theilouna, achen theilouna ho jouse jong hi ahung nung chen lut kigo gam tauvin, in suhtheng ho anei uvin, lou bol thei louna ho jouse jong tua hi lou ahin bol kit uvin, buffer zone ahin kho kal uvin, agam ho hi ahin nung bol tauve ti ahin. Tuni chan a hi eiho Kuki chaten buffer zone kho kal a, igam u jong ga kivil thei lou, igam u jong ga kive thei nai lou ahin, ahinla tuni a hi Meitei ho hin Milong ho mangcha a hi ichan ham khat na gam ahin keh tauve ti pa hi isuhmil lou diu ahi, ka nam mite ho. Igam sung uva hiche ilamlhahna ho vengbit dinga tax la hon la tuni a hi inahsah tapouvin, igam u ikijot to theina diu le khat le khat lungmong tah a lamlhah theina dinga duty ibolpeh uva, ahilou le amahon hita chu eivenbit peh uva, genthei hahsatna ho a kona eikhandoh jeh uva chu tax ipeh u ham tile tua hi lampi Milong hon ahin suhboi uva ahile kichai del, tax lah man jong um talou, hichea hi mipin pan kila kit hen lang, kihung lhai kit le tax la ding hi ahung, abu hajang a hung um kit ding ahin, ahinla tax la hon tuni chan geiya hiche lampi boina ho jong suhlhap ding ago pouve ti hi ahin. Hijeh a chu ka nam mite ho, ahithei ahile responsibility ilah teng le alhinga lah ngai ahi. Tua jong hi mi tampin ihet diu ahin, mi tampin ihet lou maithei u ahin, Lamka khopi Kuki chate a dinga ikhopiu ti ding ahitan. Lamka khopi sunga ho galhai tau. Gari khu gave leu chun apanga park ho khu, anoi langse khu KSO in ala a, achung langse khu ZSF in ala a. Hita chu amaho khu traffic police a pang uva, lamlen panga gari kipark ho khu amahon tax akilah u chu. Ahile hiche tax akilah ho khu itiham khat a na gari hung mang hen lang, na gari hung se hen lang hile, amahon mopoh kit talou diu chu. Hiche tobang bep chu igam kiloina, igam vaihop dan hiche chu ahin. Hijeh a chu igam sung u kisemtup angai. Ichondan u kisemtup angai. Hiche ilamlhahna uva jong tax ilah ngam uva ahile, aboi ahile, asulham dinga ikipat u ngai ahi. Ilah ngam ahile, suhlhap jong angaiyin, isuhlhap ngachat ahile, tax lah ding ahi. Khuti louva, aboi phat le, kihetmosah a, aboi lou teng le, tax ikilah uva ahile, iti igam khangtou ding ham ka nam mite ho. Hoitah a gel u hite. Hiche hi iboinau ahi tuni a jong hi. Eiho khat le khat tuni thilsoh ho bang chu ivet na ahile kei vang kalaina val in. Vetna ding jong kahet ji lou, achang le ka gari tolam jong kana het ji lou ahin. Ajeh chu lainat um chu Meitei hon ijat mi, inam mi, khat le ni atha le bon na kisa ahi. Ahinla tuni a, ei le ei iga kitha to uva, mi nga lai iga chan ho bang chu igel ahile lainat um ahi ka nam mite ho. Tua hi imelma hovin tohnopna inei u, social media ho jong kalut nom talou. Ilutna hile, hiche, hiche ati uva, madon don asei uva. Ei eng houna ho khu ivetna hile vet ngam ngam hilou ahin. Hijeh a chu inam sung hi ikhah phat u ahitai ka nam mite ho. Tuni a pat a hi kigel phau hitin. Hiche tobang lunggel nei mihem koima tha louva eiho le eiho ikitha to jing uva ahile, iti gal ijo diu ham, iti gal isat diu ham, hiche ikingaito u angai. Tuni a hi keiman hichea kanehdoh thei ahile, asuhphat dan jong kathep ding ahi ti pa jong ihet u ngai. Tuni a risk ilah ngam ahile, alhing kei a lah ding ahi. Kasei ma banga chu, Lamka khopi sunga, lamlen panga, highway kisem pa khu, gari park na dinga kisem ahipon, gari lhaina dinga kisem ahin, ahinla, gari park nan akinei in, hiche lamlen semna a jaolou hel ho, KSO ahin, ZSF ahin, sum akilah uvin, gari aset le la risk ala ngam pouvin, ahile ipi bola tax ipeh u ham? Hiche chu ahi. Hijeh a chu risk ilah a, sum ikilah ahile, asetna ahi jongle semphat ngai. Aman ahi jongle athahpeh ngam ngai. Hiche chu ibol ngam lou uva ahile, tax jong lah dau te kati nom in ahi. Hiche chan chu tuni a Bangladesh van jet fighter setna chungchang le Indian Vice President pan apanmun ana dalhahna chunga hilchetna hin bol thei nau hiche chan chu hintin, tuni Kuki News ve jouse naboncha chung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.